Suscríbanse amigos si quieren que reaccione a esos tipos de videos. Y este youtuber creando los sonidos de cada juego de Spring. Suscríbanse sí. Y también de like y suscríbanse si quieren que también yo haga lo mismo, pero con diferentes sonidos. Ya que yo ya lo he hecho varias veces, pero nunca grabé video.